Bon apremidi, mo bann kamarad Morisien, Rodrige, Seychellois, my friends around the world. As promised, inpe joke kreol azordi, mo koumanse boner, parski azordi samdi, mo bien fatige. Mo bizin prepar dine, tousala, ou konpran? Mintnan, mo pou rakont zot inpe gosip lor trin, kan mo ti abitie travay full time dan site. Kouma dimoun lor trin asize koz zot kamarad, parski kouma zot kone nou Morisien, inpe difisil pou distinguish us, hein? Parski nou kapav paret Italien, Indien, Sinwa, Espanyol, you know what I mean. Nou mixed races, hein? Alor, inpe difisil mem pou bann Morisien kone ki ou koz kreol, zot pa kone ou Morisien. Alor, letan mo rant dan trin, mo al travay toule gramatin, mo pran mo trin, mo bien kontan, mo kontan lir mwa, hein. Letan mo pe lir koumsa, mo pe lir vreman, kat Morisienn asiz otour mwa. Kat Morisienn. Zot pa kone mo Morisienn, hein? Mo kontign, mo kontign mem. Enn moman done, zot pe tro fatige fer palab. Mo ferm mo liv, met dan sak, mo ekout zot koze. Zot pe koz tou non dimoun ki mo kone. Ou pa pou krwar, mo res trankil la, mo dir, pou vinn nom mo non sirman la. Me zot pa konn mwa, ou konpran? Zot pe koz bann boparan mo garson. Pa mo garson, non, sorry, mo frer, mo frer. Mo dir la pou vinn nom mwa. Mo ekoute mem, dir ou pa konn nanye. Koze, dir ou koze, zaze, pa kone ki pou dir. Anyway, zot pe koz bann zafer ant zot, me selman pe nom non dimoun la. Pa bon nom non dimoun kan koze. Bizin fer atansion, hein. Kouma mwa la, mo pe koze la. Mo pe share, pa ki zafer ek zot la, mwa. Ena mo zistwar ladan, ena zistwar bann kamarad. Me mo pa nom non personn, mwa. Me dimoun finn akiz mwa deza, inn dir ki mo'nn koz zot, inn lager ek mwa tou, pa fer nanye. Sa fer ya, sa fer ya. Me, antouka, Morisien, mo kapav dir dan Lostrali, Morisien bien clever, mem Morisien, Rodrige, hein, Seselwa. Nou finn bien arive dan Lostrali, hein. Nou'nn fer boukou omaz to the Mauritian society, hein, Australian society, mo le dir. Kouma bann Morisien, mem bann Rodrige osi, hein, ena dokter, dantis, avoka, lecturer, enn Morisien lecturer dan liniversite, donk mo konn li bien. Epi sa ki nou ena ankor, dantis, nou ena beautician, nou ena coiffeuse. E ki nou ena ankor la? Anfin, tout sort de metie, hein. Morisien bien arive isi ek Rodrige, mo kapav dir, mo bien fier de zot. Mem plonbie, mo mari enn plonbie, kouma ou kone. Me letan ti vinn isi, ti bizin rekoumans so bann, rekoumans, ki mo pou dir mwa, pou gagn so bann license back, hein. Rekoumans a zero la, hein, lekol 4 an, hein. Me li bien arive selman, mo bien fier de li. Li gagn 98% so bann tes, hein. Mem le teacher, li dir koumsa, "Me ki ou fer la, ou? Ou pa ti bizin la, ou bien intelizan, ki ou fer la?" Dir, "Mo bizin gagn mo bann kart dan Australian law, kouma ou kone." Mintnan, ou pou krwar zelev donn profeser travay. Mintnan, bann la bien kontan li, li donn zot travay, hein. Mem mo mem, hein, mo pa ti atann mo pou vinn enn selebrant, mo pa ti atann a sa. Tousala, mo mari ki finn trouv sa dan mwa. Letan mo fer lapriyer enn fwa dan Tobin Brothers, boukou lapriyer mo'nn fer, boukou lapriyer. Mo demann mwa si kan moman pou ena dimoun fer lapriyer, parski lanterman ser, zordi mo kamarad, zis 10 dimoun, ou kone sa? Ena pa gagn lapriyer, pa gagn nanye, dir ou direkteman dan simitier. Bien, bien tris, hein, bien tris. Alor, mo mari pe trouv mwa fer lapriyer, li dir mwa koumsa, "Jackie, mo pe trouv twa fer lapriyer. To fer sa bien, to ti bizin vinn enn selebrant." Mo dir li, "Ki selebrant? Ki to pe koze ek selebrant? Avoy mwa promne de ou. E ou la?" Li dir mwa, "Non, non, non. Al fer to kour, mo pey to kour." Vre, mo dir, mo al fer mo kour. But during my course, you know, I was very sick. Kom zot kone, mo gagn lupus. Pe al liniversite avek badinn, pa bien ditou. Mo kontigne, kontigne. Mo dir, "Kisa sa selebrant la? Kisa mari la pe dir mwa fer, ou zot?" An fin de kont, mo finn reysi pas mo lexame, mo'nn gagn mo lisans, and mo enn selebrant 14 an, mo very happy, seki mo pe fer, very happy. Mo'nn rankont boukou nasionalite, mo'nn fer boukou kamarad. Osi, mo finn conduct many funerals, hein. Mo bien kontan seki mo fer, mo panse Bondie finn swazir mwa vreman pou sa metie la. And mo very blessed. I can say I'm very blessed. I'm very blessed. Yes, yes. Mo very blessed. And I need to say thank you to my husband. Ki bien signifian, li kone mo sa, mo kapasite, hein. Li finn bien konsey mwa ki mo bizin fer, hein. Mintnan, mo kamarad toultan ti warn mi about mo bann kamarad ki mo ti ena, hein. Li fer mwa remark toultan, hein. Li dir mwa koumsa, "Fer atansion, sa la enn ipokrit sa, li pa tro bon, ta Jackie, fer atansion, Jackie. To pou gagn beze ek li enn zour." Mo dir, "Ta ki to kone, twa?" Avan twa, mo bann kamarad ti la. Ou kone, pou zintere, mwa, kan mo kontan dimoun bien, mwa, hein. Kan li ena so defo, li ena so problem, sa pa dir mwa nanye sa. Kan mo kontan, mo kontan ou de mon ker, a plin. Me selman zour ou mark mwa fini, hein. Ou bizin trouve ek mo lizie, parski mo Sin Toma, mwa. Mo pa ekout gosip dimoun. Dimoun deza warn mwa, enn pake kamarad ki mo ti frekante la. Dimoun ti dir mwa, "To pou gagn to beze ek sa fam la, fer atansion. Fer atansion ek intel, ek intel." Mo pa ekout personn. Mo ti bien kontan zot. Me alafin, zot finn bien bez mwa. Pa fer nanye, pa fer nanye. Mo kontan vinn lor la pou explik mo ka inpe, hein, parski la pa finn tann mwa koz koumsa. Alor, an dernie, li dir mwa koumsa, "To bizin ekout mwa, mama Jackie, non. E ou la, an dernie, parski ou pa ale pran konsey avek li, parski li pli zenn ki mwa. Li ki bizin ekout mwa, hein, ou trouve la? Sa osi fer enn zafer sa. Kan enn pli zenn, lot pli vie, whatever. Li bizin ena respe pou mwa." Mo dir li, "Non, mo pa ekout twa, mwa." E ou la, an dernie, kot mo al tonbe? Ek mo mari, ki ti donn mwa konsey. Sa bann dimoun la finn bles mwa vremem, finn hurt mwa. Hein, ou trouve, pa finn ekoute. Me mo bann kamarad dir mwa, "To trouve, mo ti dir twa, mo ti dir twa. To pa ekoute twa, mama Jackie. To Sin Toma. To bizin trouve pou to krwar." Se mwa sa, Sin Toma. Enn kote li meyer, hein. Mo fer mo desizion. Personn pa bizin donn mwa, on va dire, enn advice ki bizin fer, ou konpran? Koumsa mo kontan, mo kontan free, hein, freedom. Kouma mo pou dir ou? Kouma kan mo koze osi, nou ena freedom of speech, mo osi mo panse, mo free pou swazir mo kamarad, hein. Lot zafer mo dir zot ankor la, zot pou krwar kouma mo konn bann zistwar extra, mwa. Enn zour, mwa ek mo ser pe koze lor telefonn, dir ou, nou pe koze, nou pe koz nou bann ti problem. E ou la, nou tann enn double cross line, inn deza ariv zot sa? De Morisienn pe koze, mo ser. E ki ou krwar pe koze? Pe koz zafer dimoun. E dimoun ki mwa ek mo ser kone. Ou kapav dir mwa, kel koinsidans, mo gagn sa bann sor la, sa bann sans la, mwa. Mwa ek mo ser nou finn ekoute inpe, nou pe ekout tamasa. Mo dir ou sa, mo ti a krwar dan mo rev. Mo pa ti pou krwar, mo tann de dimoun Morisienn pe koz zot kamarad lor telefonn, e mo konn sa bann dimoun la. Mo dir ou, maye an plin. Me ou kone, mo bien elve, mo pa fer palab, mwa, hein. Mwa ek mo ser finn ekoute, mo dir, hein, nou bizin arete la, nou pou konn tro boukou zafer dimoun. Pa bon, nou bien pa kone, nou finn konn ase la, pa bizin konn plis ki sa. Mo dir, "Madam, eskize mwa, nou finn gagn double cross line la, ou beta aret koze. Sa bann dimoun nou pe koze la, mwa ek mo ser konn zot bien, madam." Li dir, "Ayo, get beze lor nou, mo tann zot pe koze lerla." Li dir, "Get beze lor nou." Li dir, "Get beze lor nou. Dimoun pe tann nou lor telefonn, anou hang up." Ou trouv sa? Bizin fer atansion, hein. Mem telefonn, ou pa free lor telefonn. Dimoun ekout to koze. Ha, ha. Touzour kan ou fini koze, make sure ou finn turn it off. Parski, hein, li ariv mwa kot mwa sa, hein. Mo ser telefonn mwa, dir ou, mo bliye turn off. Li pe tann tou koze mwa ek mo mari. Erezman pa ti pe koz li. Depi sa, mo gagn mo leson. Kan mo fini koze ek enn dimoun, make sure it's off. Make sure it's off, ou konpran? Parski ou kapav fer betiz, hein. Bien. Ou kapav fer betiz. Sa pena problem sa, ok? Parski nou bizin fer atansion, hein. Nou bizin fer atansion. Parski maler dan bout nini nou pa kone, hein. Maler dan bout nini nou pa kone. Lot zafer ankor, Madam Monique, mo'nn ekout li gramatin. Kouma li dir, bann fam pou tou. Sa li'nn bien dir sa. Dan mo lakaz, se mwa ki pou tou. Mo mari la, li insignifian, kouma ou kone, tro gate dan so lakaz ek so fami. Alor, enn tipe insignifian ek mwa. Mo dir ou koumsa gramatin, fer so breakfast gramatin. So zouvriye vinn ed li pou al travay gramatin. donn breakfast, so asistan, so, anfin, so zouvriye, donn li enn ti breakfast tou. Dir ou li asize, li ta leve, ta met kouver, met kouto, met fourset. Misie pe get mwa, mo dir, "Al rod dipin, sof dipin." Mo donn li louvraz pou fer, kwa. Finn sa ki ou krwar li fer? Li fer so tas dite, ou pou riye terib la. Li fer enn tas dite, mo pe get li bien, mwa. Li vini, se pa koumsa, sa dite la blan. Mo get, me ta, to vinn fer green tea ankor, ta. Ou rapel sa? Si donn mwa enn tas dite, li donn mwa green tea, dite la blan. Ou trouv sa enn kou, li pa mem kone kot pake dite dan so lakaz ete. Ou kapav dir mwa sa? Hein? Mo dir ou koumsa, so medsinn. Nou'nn marye pou gagn 15 an. Zame li ena kemis aste so medsinn. E so medsinn, malad leker sa, hein, pou li sa, hein? Ha, ha. Si ou pa vey li sa, mo dir ou, mo dir ou, mari bez. Anfin, ki pou fer? Kouma mo dir, mo get so bon kote. Si ou get move kote la, mari bez sa. Mari bez sa, mari bez sa, kone? Anfin, mo dir ou, ki mo pou dir ou ankor, li bien amerdan zordi ankor, li fer enn zafer, li amerd mwa. Parski samdi, mo'nn bizi, mo'nn okip lakaz, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. Li dir mwa, li fin. Mo dir, "Hein, to fin?" Zordi, mwa ki anvi manze zordi. Mo dir, enn salad konbif ek dipin. Al koup to zonion, koup to pima, ouver bwat konbif, to fer salad konbif pou mwa. Mo fer so zouvriye al pran dipin. Mwa la, mo asize, li ou kapav krwar, toultan mwa ki servi, ki arive sa? Dir ou vini, servi dipin, bien kontan, fer salad, tousala, bien kontan. Fini sa. Bizin met linz sek deor. Mo'nn fatige mwa ou kwa? Hein, fatige mwa. Me li pran korbey linz, met sek deor, apre to vini. Inn ekoute, ou kone, inn ekoute, apre li met sek la, la. La pe kwizine la, li pe ede pou fer dine la. Very good, very good. Mo'nn refize servi, ou kapav krwar, parski nou fam, nou fatige, hein. Nou fer boukou travay, kouma ou kone, nou mama, nou accountant, nou kwizinie, nou fer shopping, nou pey bill. Hein? Sa nou fer pou nou fami, hein? Me parfwa, nou bizin demann nou drwa, nou bizin refize. Dir non. Zordi, twa ki pou servi mwa zordi. Non, mo pa pou servi twa, twa ki servi mwa. Hein? Ou kapav krwar. Hein? Sa, bizin dir li, mo pe kit enpe bann not ki mo'nn marke, sa pa radote. Hein? Ou konpran mwa la? Anfin, mo bizin mo zanfan, mo finn dres li enpe zordi, mo finn dres li enpe, ou konpran, mo finn dres li. Enn lot zafer ankor. Enn mo ti kamarad dir ou, enn dokter, fer sagrin, hein, mo ti kamarad dokter, kontan mwa terib sa. Sonn mwa gramatin, "Mama Jackie, bonzour Mama Jackie, ki nouvel Mama Jackie? Mo dan sagrin Mama Jackie, mo bizin ou fer enn ti lapriyer lor mwa." Li koumans pe plere. Mo dir, "Ki to gagne mo garson?" Ou trouve kouma bizin dokter, zem toultan mo priye pou dokter, pou ners, pou lopital. Sa bann la pa kapav tenir, nou fini, nou fini, mo kamarad. Dir ou koumsa, dir mwa, "Jackie, to kapav krwar Mama Jackie?" Li apel Mama Jackie. "Ou kapav krwar Mama Jackie, enn mo pasian finn mor ek coronavirus. Li pe pled ek mwa, li pe dir mwa, ayo, apel mo zanfan pou dir orevwar, apel mo zanfan. Mo anvi trouv mo zanfan." Li dir mwa, li pe plere, so larm li si parey pe plere. Li telefonn zanfan la. "Zot papa pre pou mor, zot kapav vinn lopital dir enn ti orevwar, e ou la?" Bann la dir, "Non, dokter, pa pou kapav vini. Pankor nou gagn sa viris la." Dir ou, apre sa, le papa inn mor, papa la inn mor. Ala mo kamarad plore telefonn ek mwa. Dir, "Mo gagn sagrin, Jackie. Mo gagn sagrin, mo trouv dimoun pe mor koumsa devan mwa, Jackie. Sagrin. E zot mor tousel, Jackie, zot mor tousel. Zanfan pa le vinn get zot papa." Lerla mo fer enn lide travay, ou kone, mo lide inn travay vit, mwa. Mo kapav paret enpe bet, me mo malin dan mo latet. Mo kalkile, mo dir, "Get sa, hein, enn etranze pe swagn zot papa, hein? Hein? Li pe swagn zot, li pa pe per pou gagn sa maladi la, li. Li pe okip zot, li pe okip sa bann malad la bien, hein? E ou la fer sagrin selman sa, hein?" Mo demann Bondie ki pe arive koumsa. Kan sa la pou arete? Ki zour, ki ler sa la pou arete? Lerla, li dir mwa, "Jackie, mo pa kapav dormi aswar. Mo latet fatige, Jackie. Mo trouv dimoun plore, plore avan zot mor, zot pe rod zot bann fami, pa kapav vini. Fami refiz vini." Li dir, "Aster, mo bizin get enn sikiat, Jackie, mo lor tablet, mo kapav kope enpe ek sa lavi la." Mo dir li, "Mo garson, pa tro pran tablet. Mo fer lapriyer pou twa. Met tou dan lame Bondie. To bizin ena kouraz, nou bizin twa, mo garson. Pa large, mo garson. Tenir ferm, hein? Pa trakase, Mama Jackie priye pou twa touleswar, Hein? Apre sa, nou pou zwenn, fer enn bon kari ek farata pou twa. Li kontan manz mo kari ek farata. Ou konpran la? Anfin, mo dir ou, ki mo pou dir ou la? Nou bizin priye, mo bann kamarad. Priye pou nou bann kamarad, hein? Priye pou nou tou, pou Lil Moris. Hein? Ki mo dir, mo bann kamarad? Fer atansion, protez zot, met legan, met mas. Hein? Ed zot kamarad dan lakaz, pa tro lager zot mari. Parski la, enn zafer lockdown la. Kapav perdi latet sa, mo kamarad. Perdi latet. Zordi, mo reve, mo reve dir ou. Mo reve, mo anvi al. E mo mari amerdan. Li kone mo kontan Gold Class. Ki ou krwar li dir mwa zordi? Pou al Gold Class tanto, mo ti kapav bat li, mo dir ou. Me sinifian. Mo pe get bann foto, tousala, ou konpran? Mo dir, ayo Bondie, mo le mo freedom. Mo krwar nou tou le nou freedom, mo bann kamarad. Nou tou, we all want to be free, my friends. But we need to wait patiently upon the Lord. Ok, bann kamarad, mo dir zot orevwar. Pli tar, mo vini ek enpe joke angle, hein. Take care, bye.